falukha ita ba wa'auri andre. Falukha fa'omuso dödö ba falukha fa'abu dödö. Na itörö ita abula dödö, sabölö nidönadöna dödöda ena'ö so zondraratö dödöda. Ba wa'abu dödöda andrö, itaria awö möi dödöda na ba wamondrondrongo menemene ma fotusa nao. Mendrua manö sa'ae na fao ngawua daroma li. He na tola irara dödöda awöda niha, ba sabölö mondraratö dödöda ha Lowalangi. Tola ifalua samösa, ba tola göi i'odela nawöda niha gulidanö si so ba zi fasuida. Faduhu sa dödögu, ba he ya'ita fefu, fondrara dödö si otarai Lowalangi andrö, no dozi falukha ita zamösana me inötö so ita ba gabula dödö. Si manö göi si otarai nawöda niha. Heŵa'ae awena aboto ba dödöda na no sa'ae numalö ginötö wa'abu dödö andrö. Ba zagalua andrö khöda, tobali famahaöda ya'ita si faduhu tödö khö Lowalangi. Hadia zinangea tahalö ba da'ö? Irara dödöda Lowalangi andrö ba gabula dödöda, ena'ö tola göi sondrara tödö ita ba gabula dödö si falukha nawöda. 2 Korindro 1 ngawua 3 irugi 5 imane, "Ama wa'ahakhö dödö andrö Lowalangi, sondrara tödöma ba wa'afökhö andrö fefu khöma, ena'ö ma'ila marara dödö zi göna fa'afökhö hadia ia ngawalö, moroi ba wondrara dödö andrö si falukha ndra'aga khö Lowalangi." Irara sa dödöda Lowalangi ena'ö tola möi ita sondrara tödö awöda niha. Da'e moguna tatöngöni. Me abölö manandrösa ba tetöfaigö ba dödöda wondrara dödö nifa'ema nawöda si no irai falukha abula dödö andrö. Moroi ba ngawalö hadia ia wehede nifa'oli ba wa'atuatua. Hadia no irai falukha ndra'ugö wondrara dödö si otarai Lowalangi, he göi si otarai nawöda niha? Turiaigö da'ö, böi tahonogö ita, falua wondrara dödö ba niha si falukha abula dödö.